Cambridge Farm Nadroga rugby team would like to acknowledge the following sponsors. Cambridge Farm. Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited. Nadro Event Solution. KK's Hardware. Fiji Pine Limited. Tropic Wood Industry Limited. Flame Tree Developments Fiji. BLK. And Fossil Fiji for media coverage. Dou me tackle tiko. Hey, Paul. Mai John, mai John. Let's go, baby, let's go! Mai tabaka e dua na score na timi ni Suva, nodratou naba 11. Mai caqeti cala na kena kai, mai lima toka na timi ni Suva. Se bera toka ni vakai o ratou na timi ni Nadroga. Vinaka. Dua ga na kerekere vei kedatou na vakaivei tiko e batidrara, kere dou toso mada vakalailai muri. Kere dou vagalala toka mada ni sa na dua ya kerekere. Ena tekivu tiko na 6 me yacova tiko na mataka lailai. No pressure, no pressure, easy. Ball comes mine. Body, what's mine? Mai caqeti curu, dua na itotogi mai vua na timi ni Nadroga, kauta cake na kedratou kai, 5 tiko Suva, 3 tiko Nadroga. Drop off, eh? Drop off. Mike Tavi. Andrew. Hey, one side, bro. Waqe, waqe koto. Waqe koto, waqe koto. Dua. Tolu. Va, lima. Crouch. Bind. Set. Hello. Lewaia. Blue, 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 blue. Toka, Rito, itai, Rito. Waqe, waqe, waqe. I mata qo, i mata. I mata. Rito, bras. Waqe, waqe, boys, waqe. Come on, Molo. Molo, come on. Vinaka, dua mada na noda vakasausau vei ira na gone qito. Vinaka vakalevu. Na kai na gauna oqo, Suva e 5, 3 tiko na timi ni Nadroga. Vinaka. Knock on, re. Knock on. Mai cala na caqe ya, se dei tiko na kai, 5 tiko na timi ni Suva, 3 tiko na timi ni Nadroga. Vinaka. Mai gane. Driva, driva. Sekucia, sekucia. Tasetai, tasetai. Dua na itukutuku mai soli toka vei Nadroga, mai Caqeti, curu na kena totogi. Kauta cake mai na kedratou kai na ono ka lima tiko na timi ni Suva. Waqe, waqe, boys. Waqe. Mai tabaka tale e dua na sikoa na timi ni Suva. 10 toka o Suva. 6 tiko Nadroga. Se bera ni mai caqeti na kena E mama tiko na qito. Kai na gauna oqo, 10 tiko Suva, 6 tiko na timi ni Nadroga. Dua tiko na veisureti. Want me past tense. I think you got away somehow. Did you get away somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow, somehow? Best way out is always through. I think you got away somehow. Did you get away somehow? I think you got away somehow. Did you get away somehow? Somehow, somehow, somehow. Somehow, somehow, somehow. Somehow, somehow, somehow. Best way out is always through. Dua me tackle tiko. Hey, Paul. Let's go! boys, vakacava? Suki, boys. Kea, kea. Waqe, waqe. Yes, Nando. Yes. Yes. Ira, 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 ira. Okay, boys, okay. Okay, boys, okay. Okay, okay. Mai siga, mai siga. Hey, come on! Wanavuiga, rua koto. Minute, minute, minute. Sukuria, sukuria. Cava toka na qito ena yakavi vinaka edaidai, rau mai dro toka na kai na 13, timi ni Suva, 13 timi ni Nadroga. Dua mada noda vakasausau.